Kain na tayo mga pasma idol, oh. Ulam. Oh. Masarap yung ulam. Adobong isda. Kain na. Kain na mga pasma idol. Daming ulam niya idol. Ulam paton. Siguro mapira to siya. Daming ulam. May sinabaw, may adobo, may paksiw. Grabe talagang ulam to. Siguro masarap yung adobo ni idol. Harap yan. Adobong pinyahon. Grabe talaga. Hindi basta-basta yung pagkatao niya. Oh. Oo. Oh. Ulam. Ulam paton, oo. May sabaw pa, oo. Paksiw. Nako.